Nangli ta committee lo kedi ladak ha? Kalang. Oh, kepathu netum lo chengji? 10 tarik ke. 10 tarik mane penap hedi? Penap, ajo. 10 tarik ajo. Te opening ke mama lo vanglo? Opening ke Black Diamond pen Jirpo Chingri. Oh, Black Diamond Jirpo, oh, la opening arni mama lo vangji ke? Vang ke do. Kemethot dimethot atum vangji. CM vangji ma? Vangji pusi nangchechak ta koson ni vang apor dote vangji. Karjulong ateng ke CM vangji, Lumsing vangji, EM lapen ke Dorsing Ronghang MLA ta vangji pusi karjulong, ahok ma? Apor dote vangji pusi nangchechak. Oh, apor dote vangji pu di. Sitame lason boi nu bak vang pu di. Vang. Choro lo de nangphan. Dak join fee 800 lapen kehai ko mama nong-e ke 15,000 lapen ke kerem adun thudun abang atum ang. Lasi mane atum pathu ning hang atum te vang-ik tame dak Kornang Sing Arong pathu aklam lo. Nang si keklem kedam lok lang ya. Ajo si pathuji, ajo baji 9 pen adap baji 3 an si judikji laso pathu ke futsal pu lake bang pho pho ve. Futsal. Bang pho pho pathu lo bang. Ajo jo pangthang pathupo. Adap 3 baji an de jutpo la.